Ngoro pathor mani. Ngoro go jaga nugui mangkha noro zoom khaila. O je kufur nugmani abo jotona kidney go pathor jotona kuplung thamkha. Go jaga noro nugui mankha na. Pathor jotona pungui tangmai khaksa degi pungui thana te khaksa pungti. Gangka abono joto lukurong koinani muchung noro please khoksa khongni panje manti odara okhilno ke subajadi. Sukhajani takte buksong chungtini Bidyamohon Thakur parao khoroksa darani nogo sopaijak tamni hinmale dara kwbangma bosor romoi bini sakhamyani bagui belai kheno bini shorirok problem wngjaak hingkhai tabuk lukurokni kisa chubachu nangui tongo bini sakhamya wngmani karon hingkhai bini kidney o stone wngui prai tabuk bai 5-6 bosor wngui tongo haifano hamya abono chungtini darani nogo phai sokpaikha hingkhai darani bukhukti no khwnainadi tabuk bini thani rang kwrwi treatment hanani kaham treatment hanani amoni bagui joto lukurok no dara tini bini sakbai thangno social media o phaiwi bo sanani nangkha norok dara no je mansak chubanani muchungkha hingkhe chubadi darani bukhukti no khwnainadi nadi. Anmo hinggai kidney o mane stone wngkha pathor ta hinggai dono side kidney o no pathor hingkhe aboni bagui iko mairok chaimaya ongo balkhai thuimaya chaimaya obo hai hingui mo hai wngkha ta. Emne dara nini obo bwswk bosor romoi bemar Emne anmo 7 bosor moto wngtongkha. hingkhai Tripura o bojaga doctor naijakha abo kisa saikhinai rwgui. Ang Tripura o Agartala GV sakhamnago thang naikha arpore private chikitsa bo khlaijakha hingkhai khlaimani bisingo borok report makhai sao je nini chwng sinarok khaimaya operation tangni hindi pathor belai kwbang aboni bagui khaimaya. Pathor kai bwtui o wngui nini abo aswk problem kisa saikhinai rwgui ekdom Kidney o emon babe pathor wngkha kidney khaksa pungna naithogo abo hai chikon pathor ekdom rubu belai kwbang borok sao je operation khaifano nini success khlaimaya hinui. Abono ang tabuk mane phatar hasteo thangai naijaknani bagui kisa muchungo mane phataro thangai bobo haikhe chikitsa tebo kaham chikitsa khaina bagui lukurong thani ang kisa chubachu sanmani. Bwswkrok nangno nini obo sakham naijakna bagui rang rok khai mane hospital o kuno hospital o doctor rok bai jogajoগ khlaibai kha. Emne ang to emne jogajoগ khai to khaimaya tangni hachal onek gorogo aboni bagui 5-6 lakh taka moto thang nangai hai ma thongo ta complete kwrwini gununi ko thangmaya hai ma thongo ta abono lukurong thani ang sana muchungo je ano kisa jesakha phano chubanani bagui asano lukurong thani ang sanjago ta an bomo Akhil Dev Burma ang kaijak ani cherai khwnui tongo chwng jotoi 5 jona an cherai khwnui an bihik tei ani ama an parani bumung hingkhe Bidyamohon Thakur para chinmo purbo sebri hinjago. Purei dara to sakhamya wngui bemar klaijak bisnao klaijak haino thongaro klaijak tabuk lukurok no tamo sana muchung kisa saikhinai rwgui. Ang tabuk lukurok no sana muchungo ani bwsano hamrwna bagui ano sahaଯ୍য khai hinui ang lukurok no chubachu hinui ang saima tongo ani bwsano ang bwrikhe banchirinani ani mo jotoi masa susung chwla bwribo maktham tongma bo borok atwng kwrwi mangkha ani hamjakbo kichapang khwnaya ang aswkno kosto khai ani sajalno banchirina bagui ang bwswk wngkok khai ma tongkha bibranto nangui ani bahamjak tufru kai to kaham no tui phaimani gan nogo phaiwi iko bwsa masa banchaya bwsa mabrui thwiwi masa banchiri prokaina ani hamjakni khunjukbo kwrwi wngthangkha hingkhe ang abono tui ani sajalno tui ang mwdikhe kosto khai sarma ani sajalabo
meting thakangka ani upai tam kana nang lukorong no subawo ang malia tabakai ano kisa suba suru di hindu tang lukorong no ani mokai Bidya Mohon Thakur para Purbo Sebri